Miya sarigo muslai kana nung masa haino ano nahar tong phu kolok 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 khe. Ang bo kiri thangkha, ulo amano rihin masa haino amo bo khwnaya. Ang kiri suka. Bwkhra nwng twmani bang dugani aswk mui khwtwng khoklang bo swijat. Nwng aini kok khnaya hwnkhe ale mai pho chaya, twi bo kuya, si bo siya, ake sitei bo siteiya. Bwrwi ma hak som ni ma nai si, kayok thani hon ye. Ei bwrwi ma. Mahiya? Nwng ano lanai de. Achi, ingkhuk lau ma khe. Tiksi. Poinchi. Dara nwng kubui no tangwi kaijakya kisa sala. Well, ang kaijakna tong muchungo, hai phano bwrwi se maliya bwkhanai kwrwini bagwi. Ang Aishwarya Rai no hamjakmani bono bo maliya. Jacqueline no line rwmani Sajid Khan segwi sibikha. Ang le tension nangkha, bwkhanai rok kogwi thangbaikha chinta nangmani, ma kaijakliya. Ang bwrwi mana hamya tongo, je lani maksa mana phaisini le bu nai si. Ang lanai. Sama jata sa sinde. Tini ang nini bwskang khabaimani, ede mwna tela. Aswk mwna pa sai manya, jole ispaila. Ang sani wngsi soichuk ma siwi. Mama, nwng biri nung nini de. Hei! Hei, tachri de. Nwng biri ni dam se siya kho kongha 5 taka khamayo. Nwng si se siya kho dukan do joto jaga o maye tongmo. Maha maha khe biri no romya. Nwng le tini porikha roi ni nwng bai miya phro horo rokom yang mungsa poriya bwle sal bai salsa guru o chao khe ma roi nini. Nai ba suinai ko. He bwrwi, ang le nono hamjak kha bwlwi. Nwng de ano hamjak? Ha? Haya ma khe, koto ma khe. Nai kara tini de ar sak sak no. Nwng bwsang hai tong. Ijol man kok lai.